Czas zacząć moją wyprawę. Wynająłem skuter i chcę pojechać na najwyższą przełęcz, która jest tutaj na wyspie Lombok. Jeszcze tam nigdy nie byłem motorem. Jest to w górach, w okolicach wulkanu Rinjani. Wcześniej byłem już w pobliżu tego miejsca, ale nigdy samodzielnie nie przejechałem motorem przez tą przełęcz, więc będzie to dla mnie nie lada wyzwanie. I mam nadzieję, że sobie poradzę. Przejechałem właśnie około 30 km i zacząłem właśnie wspinaczkę na wzgórza wokół Rinjaniego. Ale jadąc tutaj zauważyłem ciekawą rzecz wzdłuż drogi, więc zaraz Wam ją pokażę. Jak się tak zatrzyma w słońcu, to ciepło jest niemiłosiernie. Lombok słynie z uprawy tytoniu i patrzcie, w taki sposób oni tutaj naturalnie suszą tytoń. Normalnie wzdłuż drogi rozłożone są takie platformy do suszenia tytoniu i nikt się o to nie boi. Właśnie przejechałem przez taką część trasy, gdzie grasują groźne gangi małp. Widziałem kilka takich grupek, wyglądały faktycznie groźnie i to nie są takie gangi małp, jak widzieliśmy z Sonią w Katmandu, bo nie wiem, czy wiecie, ale w Katmandu, jak wysiadłem przed świątynią małp z auta, to małpka podbiegła do mnie, wyrwała mi butelkę wody i ukradła ją po prostu. Te małpy tutaj podobno są w stanie zatrzymać motor i po prostu go ukraść. Także żartów nie ma. Bo tam w oddali widać jedną z tych małp. Widzicie, jakiego ma irokeza? Jak groźnie wygląda? Nie podchodzę bliżej, bo boję się, że mnie zaatakują. Telefon trzymam z całych sił. Wyjechałem teraz na wysokość ponad 1500 metrów nad poziomem morza i jestem na najwyższym punkcie tej drogi. Motory tutaj tak hałasują, że czasami nie słychać własnych myśli. Bardzo fajną rzecz właśnie zauważyłem, że pierwszy raz od ponad 1,5 miesiąca, odkąd jestem w Indonezji, było mi po prostu naturalnie zimno, nie tylko od klimatyzacji, ale na zewnątrz. Było to chyba spowodowane tym, że jechałem przez dżunglę, przez las, no i że jestem na wysokości 1500 metrów nad poziomem morza. Tak właśnie wygląda ta przełęcz, na którą wyjechałem. Jest tutaj dużo miejsc, gdzie można kupić jedzenie i na jedną i drugą stronę rozpościera się piękny widok na góry. W tym miejscu ciekawe jest to, że widać najwyższy wierzchołek całego Lomboku, czyli szczyt wulkanu Rinjani. To jest właśnie tam. Patrzcie, jak przejdę na drugą stronę, to tak to tutaj wygląda. Jest tutaj chyba zrobiony taki taras widokowy. Widzę, panowie pobierają opłatę. Schowałem się pod takim zadaszeniem i w końcu jest tutaj chwilka ciszy, póki nie jadą motory oczywiście. Przeszedłem teraz na drugą stronę przełęczy i z tej strony są widoki jeszcze ładniejsze. Już Wam pokazuję. Patrzcie na te zielone wzgórza, to jest po prostu niesamowite, jakie one są strome. Bilet wstępu tutaj kosztował 5000 rupii, czyli złoty 25. Dałem panom 4000, bo nie miałem i oprócz tego miałem 100 000, powiedzieli, że nie mają wydać, wpuścili mnie. Bardzo fajnie. Widać, że było to zrobione z pomysłem. Są tutaj gazeba, do odpoczynku zadaszone, ale patrzcie, jakie one są już zniszczone. No i jest to taki wspaniały punkt widokowy na całą okolicę i na tą część, czyli na północną część wzgórz, które okalają wulkan Rinjani. No widoki stąd są naprawdę przepiękne. A tam w dole widać pola uprawne i tamten rejon słynie z truskawek. Tutaj jest małpa z dzidziusiem małpim. Tutaj jest następna, patrzcie. Przejechałem już przez przełęcz, zjechałem 300 metrów w dół i zdałem sobie sprawę, że mój skuter już jest prawie zupełnie bez benzyny, więc zaparkowałem na takiej lokalnej stacji. Widać ją tam za mną. Zatankowałem 2 litry benzyny i zapłaciłem 7 zł. Więc cena dalej jest niska. A pani tutaj trzyma benzynę w takich litrowych szklanych butelkach i właśnie przetankowuje z dużego zbiornika do małego. Tak to wygląda. A tamte dziewczyny chciały sobie ze mną zrobić zdjęcie. Zjechałem już 1500 metrów w dół i jestem na poziomie morza. Teraz przede mną droga wzdłuż oceanu, około 30 km i będę znowu w moim hoteliku. Na koniec zostawiam Was z takim pięknym widokiem. Skoro dotarliście aż do tego miejsca, to znaczy, że film się Wam podobał, więc chciałbym prosić Was o motywującą łapkę w górę, o komentarz pod filmem, no i
koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał. Wtedy nie przegapicie żadnych najnowszych filmów. Trzymajcie się. Cześć.